nga namarsway ti talo personas ngayon tayo pagbibiyagan, dayaw ti pinaraswa ng langit, dayaw ti pinaraswa ng daga, dayaw ti pinaraswa ng ni Adan. Dayaw ti pinaraswa ni Adan, iso ni Eva. Dayaw ti divine person ti Diyos Ama, Ama Martiniano managelot damagan talosi. Dayaw ti divine person ti Diyos Anak, Inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Dayaw ti divine person ti Dios Espiritu Santo, ten divine person ti Dios Espiritu Santa, ngor urayan iti sangalubungan. Dayaw dagiti duwa nga ayat nga nagapuanak iso da Dalmasio Wilma, ken ni Wilma Dalmasio. Dayaw dagiti umuna ken nagdinama nga trompeta iti Motherland, ken iti Promised Land. Dagiti amin nga mangiwarwaragawag iti sao nga Dios, dayawan kayo apo. Mamuan nyo daytoy kapsat yo anak yo, siyak ni Grace Barangan Badwa, at dito'y Motherland, 2nd Jerusalem, Barangay San Manuel, Nagilian, Isabela, dito'y Region 2, Philippines. Na ayat nga lawag iti tumunggal maysa kada tayo kakabsat nga awan iti labas na iti daytoy nga sursuro kakabsat iti nang tayo idi kalman kan iti manggan tayo itata han nga mabaliwan kakabsat iti tema kakabsat ta no kuma Decemberan November tata, ti tema kasla dagiti pamagat kuman magaramid ka iti surat araw ng mga patay kuno medyan. Tong December, Paskong pagkabuhay, wino dijay Pasko na. Pero Merry Christmas. Dijay every month, the month nga ibagada nga celebraran da, kakabsat. Pero iti daytoy nga sursuro kakabsat, hanya every month ket mabaliwan. Diyos tatasaritaan. Into no maminsan nga bulan, saanan nga Diyos, saan, kakabsat, nakasjay. Mapansinan nyo, kakabsat nga, kada Sabado Domingo, ket adang nga Diyos iti saritaan, kakabsat. Salamat iti Sabado, ino Domingo, pandamot agsimba, itata, ito yung Diyos iti saritaan. Ngamhan nga, gaputa, inusar ko di jimot, kagreklamo ak, kakabsat. Iti daytoy nga sursuro pudno launay nga kunada nga DJ ibagbagayo dita ket paulit-ulit kakabsat. Idi na minsan kasi man imbagamon itata sa dayta man ti bagamon kakabsat. Isu daytoy kunan ni Ama Martiniano nga haan yu nga kauma iti paulit-ulit isula isu kakabsat nga isu mangmangegan isu ti bagbagayo ngam DJ isula iso ngay kakabsat nga nga pagbibiyagan tayo. Isula iso nga umunagrumwar nga biyag kakabsat ijay bagi tayo. Kauma tayo kadi. DJ ti kayat ko nga sawen kakabsat. Nga han tayo nga kaumaan nga denggen. Han tayo kaumaan nga ipakaammo daytoy nga sursuro kakabsat. Ta di biyag mo. Di angin nga kunada ket di biyag kunada kakabsat ket angin lang di jay. Ado ti mangibaga nga angin lang di jay. Ngem no imunagen iji bagi angin lata kadi biyagen di jay kakabsat. No rimwaran ada man sumukatan. Di nagadobiyag ko no rimwar ada man sumukatan haan. Di nga rod kakabsat inhale exhale iso di biyag kakabsat. So adam man rumwar ng adalata mabati jay han mumot am amin nga irwar am amin aji nga angin. Padasam irwar am amin aji nga angin saka umunag man ang tinakat ado nga angin. Kasano nga di jay kakabsat. Parang yung mga nagyo-yoga yon kakabsat. Pero ito yun nga kunak nga di Diyos han tayo nga kaumaan. Apay, wanta di Diyos nga man nakabalin iti amin kakabsat tipuon ti amin. Amin nga adat dito'y rabaw iti daga. Amin nga makita tayo iti puon na ket Diyos. Rugyan, tinagrugyanan na iso tinamarswa ket Diyos. Kakabsat. So,
Anya dayta nga Dios nga man nakabalin iti amin kabsat iso dayta nga lawag kabsat. Dayta nga lawag na marswa iti langit, pinarswa na iti langit, pinarswa na iti daga, pinarswa na ni Adan. Dijiji ko na iti kabsat tayo nga iti Dios kakabsat ket nang parswa iti pagyanan iti parswaan na. Sa dino ti pagyanan ti parswaan na kakabsat iti langit saan kakabsat dito'y daga kakabsat ta iti daga paraiso kakabsat nga pinarswa iti man nakabalin nga Dios kakabsat ket langit daga sino ti agyan kakabsat iti daytoy nga paraiso tao kakabsat datayo nga tao kakabsat ket sino ti tao nga pinarswa iti Dios nga man nakabalin iti amin iso ni Adan kakabsat. So ni Adan kakabsat ni Adan iti tao nga pinarswa ti man nakabalin nga Dios. Adaji kuna iti kabsat tayo di kalman nga kunana nga ti Dios ket sao. Kasanong mapaneknekan nga dayta nga Dios ket sao. Mapaneknek dayta nga Dios nga sao, babal ni jinti sao laeng kakabsat. Tahan mo maamuan dayta nga Dios kakabsat no awan iti sao nga manggagam kakabsat. Kasano pa nakaamom nga alma itinagan na. Babal ni jay sarita impakamuda kanyam nga dayta nga tao tinagan na ket alma kakabsat. Iso dijay kakabsat kasano pa nakaamom iti Dios kunada kakabsat birbirukak iti Dios kasano mabirukan iti Dios ket kita iti daga nga Dios kita dayta nga lawag nga Dios langit nga Dios kakabsat ngamhan mo ammo kakabsat hantayo ammo idi nga dagita ket Dios kakabsat idi adati nang ipakaam mo kanya tayo nga dayta nga langit dayta nga lawag langit daga ken ni Adan ket Dios iji tayo pailaeng kakabsat nga naamuan nga isu dagita ket Dios kakabsat nga isu diji kunana nga ang Dios ay berbo anya di berbo kakabsat iti berbo kakabsat awan ti lasag na awan iti tulang na kakabsat isu dayta daji nagdidebatean wenno dagita dagiti nagsasaritaan kakabsat dagiti nagsasaritaan mi iti promise land kakabsat nga iti kunak iti Dios ket berbo awan iti tulang na awan iti lasag na ngem DJ nga sarita kakabsat ket question da ket kuna niya mga Martiniano nga pudno nga iti berbo awan tulang na awan lasag na ngem nagkaroon iti naaddaan iti tulang ken naglasag nagtulang naglasag dayta nga sao nga berbo kakabsat sino nga rugti nagtulang naglasag nga berbo kakabsat ni isu dayta ni Ama Adan. Kasano kakabsat? Wanta idi pinarswa iti man nakabalin nga Dios kakabsat ni Adan. Ijayin kakabsat nga idi nagtaeng kinkwana di Dios. Kakabsat. Ijayin nga nagsao ni Adan. Asinnuak kunana sika ni Adan. Asinnuka siya ti Dios. Ijayin kakabsat nga nagtaeng kini Adan kakabsat di nga Dios kakabsat. Di sao. So di word become flesh kakabsat. Di sarita nagkatawang tao. So, itan nga ni Ama Adan nga ro di ibagbagana di libro Biblia kakabsat nga iti sao nagbalin nga tao. Taniad ni Hesukristo kakabsat saan nga isuna di sao nagbalin nga tao. Anya nga ro isuna ni Hesukristo kakabsat inyanak iti Dios iti Birhen Santa Maria inyanak iti amumot may kuna nga ni Birhen Santa Maria ni Maria kakabsat ket daji kuna nga rod nga ordinaryo nga tao kunada kakabsat hambang nga popular nga tao ni Maria o dikit di as nga gagangay lang nga tao ngem idin ta nangiyanak isuna kakabsat iti Dios nga ibagbagada nga ni Hesukristo nagbalinan nga popular kakabsat ammon ti amin nga tao han nga rod nga ordinaryon ni Maria kakabsat ngem ito'y tayo nga
Amerisen kakabsat, iti ni Maria may isa nga tao. Inyanak na Diyos kanoa, kakabsat tahang ko nakita, nang nangagkulaang, kakabsat, iso nga kano ko na. Kat iti dayto nga sursuro, kakabsat, nagkatawang tao nga langit, personal iti langit kakabsat, Ama Martiniano, personal iti daga Inay Maria Conchita Santiago Ilagan, iti nang ipakaammo kakabsat nga ni Ama Adan, iti pakaistoryaan kakabsat iti creation, nga kunana iti Diyos pinarswanan ni Adan. Kakabsat, idinta na parswanan ni Adan, kakabsat, nagtaong kinkwa na timan nakabaling nga Diyos. Saan nga ingyanak iti daga ni Adan? Saan? Kakabsat, ta, naggapuy sunay di man nakabaling nga Diyos. Kakabsat, ta, adadagi di mang ibaga, nga ni Adan, naggapo iti duwa, kung aday iti naggapo iti daga, ni Adan ken ni Eva, kakabsat. Iso day tayo iti kunada, duwa. Ngam iti kunak kakabsat, may maysa iti naggapo iti daga, kakabsat. Tayo iti kunan ni Ama Martiniano, kakabsat. Iti pinarswa iti Diyos, Diyos nga man nakabalin, iso di bagbaga, di kalman, iti kakabsat tayo nga, God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Upat, Diyos nga man nakabalin iti amin, langit, daga, ken ni Adan, kakabsat. So, dayta, kakabsat, timpakaamo ni Ama Martiniano, kakabsat. Ni Eva, kakabsat, tinaggapuanan na, naggapo iti daga, nalawag kakabsat iti creation, ngayon pakaamo iti promise land nga nangalan ni Adan, iti daga, ket dinamili na, kakabsat. Daga nga ro tinaggapuanan ti bagin ni Adan. Ngem nibagat at daga iti naggapuanan iti bagin ni Eva. Ijin ti paset ni Ama Adan kakabsat, haang piring nga daga nagbalin nga tao saan kakabsat ta iti Diyos nga man nakabalin iti amin iti namarswa kenkwana kakabsat. So ni Ama Adan nga rod kakabsat di ti bagbagak nga isuna iti sao nagkatawang tao kakabsat. Isuna iti makuna nga rupa ken bagi kakabsat ti man nakabalin nga Diyos. Ta iti rupa na nga makita, rupa iti Diyos. Ta kalanglangan eh. Han nga di kalanglangan tano ibagam nga kalanglangan ada nagtuladan na kakabsat. Dijay no nitatang ko kuma karkarupa kami kalanglangat ni tatang ko. Ngam di Diyos nga man nakabalin iti amin, hana nga kalanglanga ni Ama Adan o dikit di kakabsat, iso nga talaga tilangana. Jay rupa ni Ama Adan, kakabsat, rupa iti man nakabalin nga Diyos. Jay bagi ni Adan, kakabsat, bagi na. Apay, wanta iso nga ro tinagtangan na. Iso nga ro kakabsat iti templo na. Pagyanan na. Kakabsat iso dayta nga nagkuti nagkatawang tao kakabsat iti man nakabalin nga Diyos. Apay nga nagkatawang tao iti Diyos. Di kunanay di kakabsat tayo nga haan nga nakisalamuha iti Diyos. Ngam nakisalamuha kakabsat iti Diyos. Kasano kakabsat iti paset kakabsat ni Ama Adan ken ina Eva nagpamilyada. Kakabsat, nangasawa, nagasawa, nagpamilya ni Ama Adan ken ina Eva, tapno aday ti agdayaw iti Dios. Kakabsat. Ket di nakasalamuha da nga Dios handam mo. Kakabsat ta, handa nga anaam mo ni Ama Adan. Tay din ta nagkaroon dati anak apu ko madudan kakabsat, winestiondan ni Ama Adan. Ipakita man day di Dios nga ibagbagam. Unada kini Ama Adan, ket ti kuna ni Ama Adan ti pan nakakita yo daytoy nga personal. Ket nakita yon ti personal ti Dios. Kakabsat. So, pinatkatawan da kakabsat ni Ama Adan. Nakipagsalamuha, nakipaglinangan-langan kakabsat ti man nakabaling nga Dios kada kwada. Kada kwada ko nakataawa nakpaigi nga pasit na kakabsat. So, iji nga pasit na ngam nakipagsalamuha iti Dios kanya dang ngam handa nga naamamo. Kada gitoy pailaeng kakabsat nga naamamo tayo itipod no nga Ama tayo. Kada gitoy pailang nga naamamo tayo kakabsat ni Ama Adan. Nga ni Ama Adan kakabsat ket Ama tayo. Di imbagak nga
nga haan tayo nga basta-basta lang kaabsan. O dikit di si tayo nga talaga kakabsat ket anak ni Apo Dios. Ta iti Apo kakabsat tao. Dios iso ti man nakabalin nga Dios. Apo Dios iso ni Ama Adan kakabsat. Si tayo Apo kakabsat tattao. Kakabsat tao tayo kakabsat. Ngam di garod ko na nga di ugali tayo nga tao, haan nga tao. Kakabsat. Ugali ti animal. Iso nga nagbalin nga kunada kakabsat nga the highest animal ket tao. Apay, ada dagiti ugali ti animal nga tinulad tayo. Kakabsat. Jay sunggo na imot, ada di tao nga na imot. Kasjay kakabsat iti kayat po nga sawan. Ngam gapunan tanam amutayon iti dayto nga surusuro kakabsat. Iti pakaistoryan iti naggapuanan tayo. Agimot tayo pay. Kumarit tayo pay. Da kanya mo. Da kanya tayon kakabsat. Iso di nga ngarod kunanan agbain tayo kakabsat ijenti bagbagi tayo. Ngam anang ngarod nga iti kasanong ngarod mo ti ugali ti tao no dagiti ugali tayo ugali ayo. Anya sige. Ugali ti tao. Aji ugali nga kayat ni Apo Dios. Wenno kayat tayo, kayat iti Dios man nakabalin kakabsat. An nga di kayat ni Apo yo saan di ugali nga may parbeng ijay being tao. Okay. Di ugali nga kayat nga ubiing tao tayo kakabsat. DJ naanos ka, napasensya ka, napakumbaba ka, nasingpad ka kakabsat. Tay di pasit kakabsat ni Ama Adan nga natulnog dagiti anak da kakabsat. Naaanos da, napasensya da, napakumbabada, nasisingpot da. Ngam awan ang muda. Ngam awan ang muda jay. Ngam di talaga ti ugali nga da kanyada. Kaya nga isungarod nga na ay ayo kakabsat ni Ama Adan kadagiti anak na. Nga di pa nakaayayo ni Ama Adan kadagiti nga maragsakan ni Ama Adan kadagiti nga makikita na kadagiti anak na. Ket ada iti kararag ni Ama Adan nga Dawat na. ada ti dawat na nga may paay dagiti hiling dawat dagiti anak na. So di nga dagiti anak na ada iti dawat iti bado mapaadda di bado. Ada ti dawat da nga maadan dati sapatos magic ada tanti sapatos kabsat. So kumbaga dadi kinaanos pasensya kinasingpot dagiti anak ada di naidumdum mga regalo pangay ayo tapnuhan ko mangay nga maboring ngay dagiti anak kakabsat nga agur-uray apay ngamin anya ti urayen dagiti anak ti kaadda ni Ama Adan anya pay di urayen da ket di ngay marangya na sila walang hirap awan ti kinarigat handa pay nga aglengeuten puro ragragsak naanos da nasisingkot da ngarod kakabsat. Iti urayen da kakabsat, ket di saritaan, di man nakabalin nga Diyos kan ni Ama Adan nga, urayen yu ti 1,000 nga tawen ko, tabiyag nga agnanayon makita yu iti Diyos. Kakabsat, di ti pangako ni Ama Adan, kadagiti anak, ket ada kanyadan kakabsat di biyag nga agnanayon, ay ada kanyadan di biyag, ada kanyadan di ginawa. Iso nga di nga dawat kakabsat dagiti kapututan ni Ama Adan. Siyempre si kaman aghiling ka ti bado adatan. Aghiling ka ti anyaman nga dawaten ket mapaada. Parang magic kakabsat. Ngem di ibagbagan kakabsat ni Ama Adan nga ayat ti Diyos anak ko ket ayat lawag ken biag DJ ayat kakabsat ti pinagang angawan dagiti anak na kakabsat kasano ibagang pinagang angawan daday nga ayat DJ sarita kakabsat nga anak ko hanyo nga aramiden anya ti handa nga aramiden adangar timparet nga amadan ha ta hanyo nga aramiden kunana hanyo nga aramiden ti agasawa iti ado tagikinalungdan kakabsat amuyo mo siguro DJ kayat na nga asawan DJ agikinalungan kakabsat DJ asawa
may salang kumati asawa na bali nga duwag, bali nga talo. Kas jay kaabsat. Ket kuna ni ama Adan hanyo nga aramiden. Ket kuna dagiti anak na apay nga iparit mo ket pakaragsakan mi. Iso jay kaabsat nga matatalino dan, nalalaing dan nga grasunan. Ti kuna ni inaebaw kini ama Adan, Adan, hamo nga ipilit ka sa nuakunno, awan kan. Tay ti kuna ni ama Adan kadagiti anak, may sa iti Dios, may sa iti puso, may sa iti bagi. Kaya't nang asawan, may sa lang iti asawa. Ngumahanda nga, kayat naragsak da kanong arod kakabsat nga mga aramid. Dagijay nga imbagaan ni ama Adan, tigas jay, isuda kakabsat iti nagplano, nga mapukaw iti personal ni ama Adan. Iso nga mapantayon kakabsat di pakaistoryaan iti September, October, November, kanti December. Absat. Di September, inset da, no kaano iti panakadadail kakabsat ni Adan. Set garot, September. October, awan tinagmadin, am amin dan okay, October. Absat. Winanandan di nga plano. November, absat. Kalkalpas lang iti undas, November 1. Iti kayat da kakabsat undasen. Di nga punasen dan amin nga pakaistoryaan ni Adan. Di kakabsat iti plano da nga talaga. Ket no punasen dan di nga plano, di nga pakaistoryaan ni Adan. Anya nga iti isukat da. Iso nga December kakabsat, December 25, inyam amudan iti naipas ngayon ko nada iti berbo nga Mesyas. Inyam amudan ni Adan, ay iyam amudan, adat iyam amuda kakabsat nga Diyos. Iso dayta ni Hesu Kristo kakabsat. Ket ngarod on that day, di nga pasamak di nga ang nga kanito kakabsat. Inalada ni ama Adan, imparada da absat. Ket inuy-uyaw da ni ama Adan. Nakamok dayto nga pakaistoryaan absat iji istorya impakaamo ni ama Martiniano absat dayto nga istorya. Sursuro kakabsat iti motherland ken iti promised land. So in naribungbungan da kakabsat ni ama Adan di giant nga kitaan nyo kunana iti tao nga awan ti disiplina na. Iji nga question da nga awan lang langam, awan itsuram. Question da nga ipakita man ti Diyos tapno mamati kami ken ka. Yun nga eh. So nga kunana ipakita man iti Diyos. Iji kunan ni ama Adan ti pan nakakita yu dayto nga personal. Ket nakita yun ti personal iti Diyos. Adda kakabsat nga kinatawaan dan ni ama Adan. And then kakabsat on the aji kuma kanito nga kayat dan nga pukawan iti personal ni ama Adan, ijayan kakabsat nga nagsepnget, kilaat kakabsat nga nagsepnget. Apay bagak nga kilaat nga nagsepnget kakabsat. Taydin ti sigon itim pakaamu kakabsat ni ama Martiniano. Managelo damagan talosi kakabsat. Solamente nga lawag pailang idi. So di 24 hours in one day. Kakabsat. Haan awan iti rabii. Solamente nga lawag kakabsat. Ket iji paset na ni ama Adan nga dadaalan dan kakabsat ni ama Adan. Kilaat nga nagsepnget. So di giant nagkaroon nagsepnget naggrabiin. Kakabsat kilaat nga nagsepnget. Naggenggened. Isa DJ nagkuti iti daga kakabsat. Napigsa DJ garod genggened napigsa nga genggened. Naggaruod iso DJ thunder kakabsat. Simmarno iti lightning nagkimat kakabsat. DJ panagenggened na, panagsepnget na, panagenggened na formationan dagiti bantay timangken iti daga daytan iti napasama. Sumaruno ket naggaruod nagbig sound kakabsat. Nga daydi nga big sound na kakabsat nagduduma dagiti naibalikas dagiti anak na. Daydi ruginan
nga nagsasabali iti lingwahe dagiti anak kabsat. Ket ginaudi kakabsat nga inaramid da ay napasamak ijay nagkimat. Di ba makitam di kimat nga kaslag pirma kakabsat ngam kulay gold isuna. Ada silaw na di kimat kakabsat. Anya ti kaya nangasawon di jay. Ti kuna ni Ama Martiniano impirmana ti balitok ti panagsublina kakabsat. Di jay panagsublina agsubli kakabsat ni Ama Adan kakabsat. Idinta di jayan nakaturog dan nagalog dan napaidadan da napigsang aron nga panagganganod kakabsat. Idintag singisingan day tangalawag. Di jay ngay agputin agsingisingan. Siyempre mabilagdan makariingdan kakabsat. Ket birukan day ti personal ni Ama Adan. Awanan hadan mabirukanen. Inapanan na kakabsat ni Adan. Iso nga adu dagiti matikaw kakabsat kini adu ti matikaw iji paset ni Ama Adan no nagsublianan di bagina. Tayti kuna ni Ama Martiniano ijin tinagsalutsot no sadin no tinaggapuan ni Adan isumulaang iti pagsublian na kakabsat. Kati amo da di panagganganad na kakabsat dayta iti daga idi ti pagkaammo dagiti namati kini Ama Martiniano tinagapuanan ti bagi ni Ama Adan naggapo iti daga. Isu nga ti kunada nagsubli di daga kakabsat ni Adan. Ngem no nagsubli di daga na nadadaol nga rod na nawarawara. Siyempre nagsubli di daga na deform kakabsat di bagina. Pero di kunak kakabsat naggapuan ka di iti bagi ni Ama Adan naggapod di lawag. Ta Diyos di lawag kakabsat iso tinaggapuanan ti bagi ni Adan. Di lawag tinaggapuanan na ti langit di Diyos. Ti daga naggapuanan na Diyos. Tinaggapuan day tanga daga. Ti bagi ni Adan naggapuanan na naggapod di Diyos. Sino day tanga Diyos kakabsat? Kuna ni Ama Martiniano talaga day ti kakabsat ket saan ko nga maliplipata. Godlight anti kunak. Godlight kunan na ni Ama Martiniano kanyana. Anya ti kunak good morning anti kunak. Anya timbaga ni Ama Martiniano kanyana idi na good morning isuna godlight kakabsat. Ti Diyos ket lawag kunana God kakabsat. Godlight. Anya day tangarod nga lawag. Alangan mga day talang abal nga lawag. Ket God saan nga day talang bal kakabsat. Di lawag nga talaga iti God kakabsat. God Almighty. Diyos nga man nakabalin iti amin. Imbaganan God light kakabsat. So nagpanan iti bagi kakabsat ni Adan. Nagsubli di lawag. So di nga ada di 5 kakabsat nga kunada nga coins idi nga aday di ada di sinantao na ijay kakabsat. Amuyo ajay nga coins. So sino nga rod iti naggapo iti daga? Iso ni Eva. Tanangalan ni Ama Adan iti daga dinamili na. So dayta ni Eva. May maysa nga rod kakabsat nga pudno iti naggapo iti daga. Iso ni Eva kakabsat. Si tayo naggapo tayo iti ama ken ina tayo kakabsat. Ama Adan ken ina Eva. So di jay bagay iti kakabsat tayo nga Ama Adan ina Eva tinagapuanan tinakita tayo nga ama ken ina tayo. Siyempre ni inang ken tatang tayo kakabsat. Iso de kita. So nga ni iti Dios nga man nakabalin iti amin kakabsat nagpamilya. Nakipaglinangan-langan kadag kanya tayo nga man tayo nga naamam mo. Ijinti pa nakaamam mo tayo kakabsat kini Ama Adan. Second coming of Christ kunada. Ngamhaanen nga agsubli kakabsat ni Hesus Kristo. Apay, uray bagayong pilosopo di ibaga. Di nga talaga ti real. Totoo. Kakabsat. Ni Hesus Kristo agbababawi. Anya ti imbababawi ni Hesus Kristo. Idi ing lansada. Anya ti kunana, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Kasjay kakabsat. Sila ko majitatang mo, anak ko
hangka nga di garud kunak nga agsulsulpang sa bali pa pananadyan gabsat. So, iji tayo latan gabsat. Nga ni Ama Ada ni Hesus Kristo kunana, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Ta Diyos isuna, gino Diyos iti tao pagkatapos kakabsat inglansada. Gabsat. Ti kunana binaybayan anak ti Ama. Kunana ni Hesus Kristo Ama, bakit mo ako pinabayaan? Binaybayan isuna iti Diyos. Ngay bagbagana nga ama na, nga namaruswa kanya na. Tahan mo't kanungan ni Joseph kakabsat ti ama na. Kakabsat. So di man nakabali nga Diyos nga ruti bagbaga na jay, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Kakabsat. Ngam iti day ito yung nga surusuro. Di kunak nga rot, kakabsat. Agbababawi isuna. Kat ibagbagada nga agsubli ni Hesus Kristo, kakabsat. Hanang agsubli. Inlansada, kakabsat. Pinarparigat da. Kunak man kakabsat, no sika iti nagbasol, nagsulpeng ka, sika kadi makarik na di tatang mo kadi iti makarik na di bannog mo, di rigat mo. Takunada kakabsat ni Hesus Kristo iti nang subot iti basol. Ti amin nga tattao, inted ti Diyos, ti bugbugtong nga anak na, nga subutin na, dagiti basbasol, dagiti tattao kunana. Nasubot win no saan, kakabsat? Saan, kakabsat? Taado pa lang ti matay. Anyar aramid din ni Hesus Kristo. COVID, kaabsat. Apay nga han nga isip amin. Apay nga han nga pukawon dayta nga COVID, kaabsat. So awang nga rod, kinasubot na. Istorya, laeng dayjay, kaabsat nga Hesus Kristo. Kaabsat. Dayto nga surusuro, kakabsat, ni Hesus Kristo, hantayo nga Diyos isuna Uray ni Ama Martiniano nga daydayawon tayo, hantayo nga Diyosan isuda Kabsat. Adan to pay picture yun jay. Kunada, kabsat. Di Diyosan nyo mo laang. Tagamin ka kabsat no adati altar, awang man ribultom ngam da picture ni Hesus Kristo. Di kunada Diyosan ni Hesus Kristo. Si tayo, Diyosan tayo ni Ama Martiniano kan inay Conchita. Saan kakabsat? Ipakpakita lang day taladawan na tapno makita yung no sino di bagbagami nga Martiniano kan inay Conchita day tatirupa da kakabsat nga mahang nga isuda ti Diyosan mi ada ti Diyos nga man nakabalin nga namarswa kakabsat iti langit daga kan ni Ama Adan di Diyos nga man nakabalin kakabsat iti Diyos kakabsat ni Hesus Kristo kabsat tayo imbagam tatay nga awan ti Hesus Kristo kakabsat imbagak tatay nga awan ti Hesus Kristo tatay ibaga mga kabsat ko ni Hesus Kristo kakabsat, awan ti pinarswa ni Hesus Kristo kakabsat nga tao. Tahan nga nagpamilya kakabsat ni Hesus Kristo. Tanoy bagak ko mga ni Hesus Kristo kat anak na. Haanak mit nga anak ni Hesus Kristo kakabsat. Ta anak nak ni Dalmasio. So, haan nga rod nga, haan tayo nga rod nga ama ni Hesus Kristo tawan tinagbalin nga anak na. DJ ti kayat ko nga sawen. Apay nga ibagak nga Dios ni han nga Dios ni Hesus Kristo. Haan nga Dios isuna tahan nga nakaparswa. Kabsan. Iti kasano tayo ibaga nga iti Dios ket Dios. Adda ti pinarswana. Kabsan. Ni Hesus Kristo awan pinarswana, awan tinagbalin nga anak na. Awan nga talaga ti anak na awan mo ti asawa na. Kabsan. DJ ti kayat ko nga sawen. Kabsan. So iti kayat ko nga ipakaammo kanyayo kakabsat. Ni Adan sinukatan da itinagan nga Hesus Kristo. Inlemang dalaeng kakabsat ni Ama Adan. Tapno awanan iti pakaistoryaan ni Ama Adan. Kakabsat. So, kadag ito'y pailaeng kakabsat nga rumwar nga adda iti agibaga nga Adan. Haan nga nagbasol. So kasanom ibagangahan nga nagbasol ni Adan. Ket tinakad-adon nga tao. Amudan ni Hesus Kristo. Adatta kapaylaeng di kamo la makaakaran kunada. Adan sinulaeng ni Adan pinarswalaeng ti Dios ni Adan. Dijay ket kakabsat. Nga dijay pa nang ibagada ket pinarswalang ti Dios ni Adan. Nagbabaya nakalang lang kunada kakabsat. Ngem
DJ pa nang ibagana nga DJ, dakkel ti katulungan na DJ, kabsat nga, pinarswala ang ti Diyos ni Adan. Tapod no, pinarsway ti Diyos ni Adan, nga, anya. Siya mo tatateg sa ludsudkin ka, nga anya, ni Adan, ibagakon, templo, ehemplo, mostra, timan nakabalin nga Diyos, kabsat. Balay na, pagyanan na, mostra na, rupa na. Kabsat. Nga agpamilya. Demo modelo kakabsat ni Ama Adan nga nagpamilya. Nagpamilya ni Ama Adan ken Ina Eva. Si tayo kakabsat iti pamilya ni Ama Adan ken Ina Eva. Dayta iti naamuak kakabsat iti daytoy nga sursuro. Ket iti connection tayo kakabsat kini Ama Adan, connection tayo iti Dios, Ama tayo iti Dios. Isu di nga agkararag tayo. Makisarita tayo ti Dios. Apay nga makisarsarita tayo ti Dios. Bunta Ama tayo isuna. Apay nga dumawat tayo. Ti dawat tayo kanyana. Bunta Ama tayo. Kabsat isuna. Awan sa bali nga pagdawatan tayo kakabsat. Iso na talaga. Diba? Absat. Alangan mo't nga dumawat ka ti anya nga iti aramidem. Kasi siyempre daw dawat bagki di kanya na kakabsat no dumawat ka kithan na pabayadan. Diba? Itud na nga ipaay na data. Awan han na pabayadan. Di kabsat mo sukatam tupay lang. Kakabsat, di ba? Barter system, kabsat. Pero iti kayat iti Dios. Ano nga bayadan nga ikang piso? Di ko na di kabsat tayo nga kwarta. Apa yang nga makaparso iti Dios ti kwarta, nakaparsuan to pa iti langit kendaga. Kabsat di kwartan, ano na nga di kwarta? Nga kuna di kabsat tayo. Anya nga nga mo ti isukat tayo. Nahilig tayo gaming kaslikat. Kakabsat nga nanikanda ka kindi kasukat mo ti piso, di ba? Kaya tayo mat no rinigalwan na tayo iti Dios, kakabsat. Kaya di ngay sukatan tayo mat, bayadan tayo. Anya nga iti bayad tayo nga kakabsat. Kadibiyag tayo kahan tayo mabalin nga bayad iti Dios. Haan, kakabsat. Tanagapo mo lang kanya na di biyag kakabsat kasanong may nga itud mo lang di biyag. Kamon to pay maigaman di biyag mo. Aji biyag tayo kasanong nga tatari diyan. Iso nga, anya ngay nga nga talaga, tirami din tayo. Kakabsat, agdayaw tayo kinkuana. Ipakaamu tayo isuna. Kakabsat, dayawon tayo. Timan nakabalin nga Diyos. Kakabsat. Dijiti kayat na. Di nga ko na agpamilya kayo tapno agda iti agdayaw kanya. Adda ti agdayaw kada kayo. Dijay nga talaga. Kakabsat iti kayat timan nakabalin nga Diyos. DJ kakabsat iti naamwak iti daytoy nga sursuro. DJ pa nagdayaw tayo iti man nakabalin nga Dios. Kastan kakabsat iti ipakamu kada kayo kantakot.